Чечен Республикинчи 2005 ҫулхи хирӗҫтӑрура пуҫ хунӑ чӑвашсене, Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсене паттӑрлӑхшӑн медальпе чысларӗҫ. Йӗрке хуралҫисем Сергей Фомин тата майор милици Валерий Сидоров 2005 ҫулта Чечен Республикинче ҫар тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ чухне вилнӗ. Аманнӑ ӗҫтешӗсене больницӑна леҫнӗ чухне вӗсем ҫине террористсен ушкӑнӗ тапӑннӑ. Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Неяскин: «Эпир пуҫ хунӑ паттӑрсене асра тытатпӑр. Вӗсен ҫывӑх ҫыннисене май ҫитнӗ таран пулӑшатпӑр», – терӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев наградӑсене вӗсен мӑшӑрӗсене пачӗ. Ҫакӑн пек хӑюллӑ ҫынсене пула ҫӗршывра тӑнӑҫлӑх хуҫаланать. Ыранхи куна ҫутӑ ӗмӗтпе кӗтессе туятпӑр терӗ.